بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан оаха деш дола къамаьл, е къамаьл динза даргдоацаш да, е ответ Рамзан Кадырова цо деча къамаьла ответ ца далаш даргдац тхо. Тхо хьежадар хӀанзалца. Глава республики лургдац хьо ответ. Е санна глава республики из ма варий. Председатель парламента лургдацар хьох. Вай сенатораш лургдацар хьох. Депутаты Госдумаш лургдацар хьох. Миннаци вас председатель Волковаш лургдацар хьох е ответ. Имамаш вӀашагӀбетта, имамашца бала болаш лелаш саго цо далча а хӀама долаш дацар е ответ. Ответ цар лургдоацилга хайначул тӀехьагӀа, тӀаккха е ответ дала, жоп дала Рамзана деча къамаьла луш жоп да оаха хӀанз оаха лур. Рамзан, е къамаьл доладаллалехьа, цхьа хӀама дар аз хьога. Сайна доагӀача декъа ях хьона аз, Рамзан. Более-менее хьавена цӀа довз сона, более-менее. Хьан кхы дийшача нахаца общаться деш, кхы царца царна гӀулакхаш леладаь саг вац со, со общественник ва. Тахан къаман гӀала ва, укх мехка ваьха саг ва. Ва хьавена цӀа Илисха-Хьажийга денз цӀа хьа, дийша Ӏалам нах болаш хьадоагӀаш цӀа да хьавенар. Нах дувцарах. Из лаьтта Ӏа тхогара доаккхача хана Матовников использовать ве. У республики мало национал-предатель вӀашагӀтеха уж гулбе, уж использовать бе. Путинца хьай личные отношения использовать де. Тхогара из лаьтта даьккхар Ӏа. Укхаза ювцар, горная часть Сунженского района мара яц. А оаха дувцар, оаха яхар, из территория яц, оаха ювцар, кхо район я хьона, Шелковской, Наурский, Каргалинский кхо район. Почему оаха из ювц? Благодаря гӀалгӀай къам бахьанца из кхо район тахан нохчашка я. Сибре вай Ӏодахийта, вай цӀадахкарах, Гайрбеков Муслим яхаш волча маӀа саго соглашение подписать даь хӀирашца. Из Пригородный район хӀирашта юташ, взамен этого района кхо район хьаеннай Чечено-Ингушетин. Нохчашта еннай яц, гӀалгӀашта еннай яц, нохчашта еннай, гӀалгӀашта еннай. Для расселения вновь прибывающих лиц. Столько-то рабочих мест там, столько-то это, посчитать де. Гайрбеков с этим согласился, из оргкомитете хинна нах я. Это небольшой экскурс в историю. Цу юкъе кхо гӀалгӀа хинна, виъ гӀалгӀа хинна, ну, су тхона ховш. Алмазов ва, Тангиев ва, Тангиев ва, Чахкиев ва. Цхьа Тангиев Ӏабдулхьамид дӀа ма вийхача, чу подписать даьд соглашение. Тангиев Ӏабдулхьамид раьза воацандаь, цу оргкомитета юкъера дӀа а ваьккха, дӀавахийтав. Йихи бусачар подписать даьд. Цудухьа тахан благодаря этому, Рамзан, тахан уж кхо район шуга я. ГӀозале лелаю оаха уж, оаш из. Оаш кхо район хьаяь яцар шуга. Ӏа ма яхий, Рамзан, тхона Аушева Жохара из лаьтта деннад, территори дӀаеннай временно. Ай, Жохара костюм яр, Жохара временно хьаелла. Долг Жохара, Аушева Руслана денна ахча дар из. ВаллахӀи, енна яц, Рамзан. Квадратный сантиметр. Хьона из дика ма хов. Из после всего этого оаш заигрывать дой. ВорхӀ хьайоаккхаргья тхогара. Рамзан, валлахӀи, йоаккхаргьяц-кх. Цхьа сантиметр кхы лаьтта доаккхаргдац Ӏа тхогара. Оаха хьо воша ва мотташ, хьох тийша-тийша, увериться де хьох. Е соглашение готовить деш я, е район дӀалургйолаш я шоана. Евкуровас, глава республикас, из подписать дича, Ӏа из дергдац мотташ уверен дар тхо. Из де декхар вацар хьо, из тийша болх тхона бе декхар волаш вацар хьо. Хьох тийшадар тхо, цудухьа из тийша болх тхона чакхбаьлар хьа. ХӀама дергдац, ха йоацаш хӀама дац укх дунен тӀа. Сибрех 13 шу даьккха, 13 шера Сибрех хинна, из Сибрех лайна цӀадаьхкад вай, вай мохк биц ца баларах. Нигат тхо мехкаца хиларах. Из лаьтта тхона дистаргдац хьона, тха нигат цу лаьттаца да хьона. Из дусаргдац хьона, Рамзан. Тахан аьттув баьккхаб хьа. Дала баьккхабац хьа аьттув. Дала аьттув баккхац бусалба наха, бусалба вежарий тийша болх бе. Хьа аьттув Путинази, Матовниковази, укх мехкара национал-предателаши хьона корабаь, нийсбаь, цар баьккхаб хьа из аьттув. Ха йоагӀаргья, из лаьца цӀадоагӀаргдолаш, цох дог тийша да тхо. Но цхьаькха цхьа хӀама да, после всего этого, тхога яхар: не заигрывайте, оаш заигрывать дой. ПӀелг ӀотӀайийга боа тхога. Аз 700 йоаккхаргья шугара яхаш. Яккха хьайна йоаккхалой кхы, хьайна фу йоаккхало хьажа. ХӀанз заигрывать даьд оаха, малагӀа оаха заигрывать даьр? 92-й год, накануне событий. Рамзан, хьона ца хой дӀаяккха хьога? Администрация президента Дудаева дӀабоалаш бацар хьона, до последнего дня чу хилар хьона. Из тийша бола тхона кийчбеча хана, из тхона тийша бола кийчбаьлга ховр хьона. Цхьа топ енна гӀалаш новкъост дензар хьона. Цхьа топ енна цхьа вуч, тхона лаьтта денна яха жахарас. Братский подход яха Ӏайха яр. Ӏа яр яц, Рамзан, братский подход. Братский подход дар хьона Аушев Руслана шоана яр. Мишта яр из братский подход? Хьо, видимо, кхеташ вац. Видимо, ты политику ещё не полностью понял. Давыденко хьатӀабаьхка гӀазкхий Ӏоийттача хана, тхо Дала хьакхале хӀама де дезаш дацар хьона, Рамзан. Уж гӀазкхий бутт мара шоаш лаьттача. Хоадае езаш тӀа граница хьахоадае. Цу хана Жохарас из договор подписать даьр хьона, согласие утвердить даьр хьона. Цхьаккха проблема яц хьона тхона из де. Братский подход я. Вежарий долга ховш нохчий. Ераш вай вежарий ба, тӀабоагӀаш тӀом ба, вайна тӀом бац, эзделаш дац, гӀулакхаш дац ер. Ераш вай вежарий ба аьнна. Шорттига биъ ког ворта баь духьал ваьнна, Аушев Руслан вар хьона уж гӀазкхий юхабаьхар. Ну, тахан хьона цо даьча гӀулакх кхетац. Да, хьай къамага дӀахоаттаргда цар, хьа духьал цар цу хана цо даьр гӀулакх дар дацар. Серноводске, Ачхамартане. Укхаза бахаш бола нохчашта дӀахоаттаргда цу хана цо гӀулакх дар. ТӀом мичахьа метте маца болаболаш бар, мичахьа метте болабала безаш бар. Хьо цох кхийттавац. Оаха, Рамзан, мисха жиртал моттиг енна яцар. Рамзан, хьона енна яцар. Гонахьа тхона да цхьан къаман енна яцар. Тхоашта пӀелг ӀотӀаийгабе. Хьона тем более енна яцар, Рамзан. Из пӀелг оаха тхоашка эгабайтаргбац, Рамзан. Тхо гӀалгӀай да, Рамзан. Тхо шоана дезача хана, шоай кӀалдисача хана, шоана ийшача хана, шоана вежарий хиннад тхо. Тахан шун кӀалдиса шун хӀама хуле, хи тахан хургда. ХӀана аьлча кхы никъ бац тха. Тхо да шун вежарий. Шоана вежарий хиннад тхо, шоана вошал даь даьд тхо, шоана вошал ийшача хана. ВаллахӀи, даь дац, Рамзан, Ӏожам. Укхаза вошал даьд оаха, хьаал, цхьаннега алийта хьа. Цхьан сага хьаалийта. Тахан оаха деш дола къамаьл. Нохчий къамаьл бехк боаккхаш дац тхо. Ну, бехк, цхьа бехк ба, цхьа хӀаман бехк боаккх нохчий къамаьл. Мы понимаем, нохчий саго, е территори гӀалгӀай я, е вайна доагӀаш дац, вайна тӀом бац ер. Е нохчий лаьтта дац, нохчий территори яц ер, аьнначул тӀехьагӀа, Рамзан, из нохчо саг Ӏа цу мехка витаргвац. Вож лелхабаьча тайпара цу мехка лелхабе баӀаш нах. Оаха принимать баьча тайпара оаха мишта ийцаб тӀа. Вошал, цига иштта де деза ший леш дола саго. Бакъдар дӀаалар да, тахан тхона эшаш, шугара нохчашкара эшаш да вошал. Бакъдар оаш хьаалар. Цу шоай глава республики ва яхаш вола сагага: Рамзан, хьо харц ва, или хьо бакъ ва, шоашта хетар. Шун мнени хезац тхона, шун мнени хац тхона. Лично вӀашагӀкхийтача ма оал оаш шоай мнени хьа. Из лаьтта шоашта ца дезалга а, из лаьтта шоашта деза тхога даьккха доацалга а, вай ца Ӏаш долга а. Тет-а-тет вай вӀашагӀкхийтача къамаьл хул ма хулий вай дукха. Аз фу йоах, соца вӀашагӀ бетталучара, общаться деча дика ма хой, телефонных разговорах, личных беседах. Укхаза цӀагӀа ара хьа. ТӀаккха цхьа моттиг я, Рамзан. Вежарий да е дац яхача метташка доагӀаш да из къамаьл. Тахан более 2000 саг ва, Рамзан. Из хьона ца ховш мичад? Из хов хьона дика. Царца квартираши, царца цӀеноши. ТӀом болабенначул тӀехьагӀа цу мехкара арабаьнна хьабаьхка гӀалгӀай укхаза Ӏайга ушаш Ӏочубаьхка Ӏохайшарал тӀехьагӀа, нохчий санна хьачубаьхка Ӏохайшарал тӀехьагӀа, цига бисар нохчаша, каьхаташ подделкаш яь, уж квартираши, уж цӀеноши перехватить даь. Тахан даггара судить ца деш. Цхьа судхо вац решение принять деш шун. Из месяца в месяц, из месяца в месяц тянуть деш. Наьха цӀагӀа бахаш. Дийшача наха, Ӏаламнаха хьаяхаш ма дий вайга. Наьха цӀагӀа даьчоа ламаз хилац. Наьха цӀагӀа яь Ӏамал Дала дӀаэцац. Царга хӀама оалаш дац шо, из вошал дац. Братский подход из яц хьа, Рамзан. Из братский подход в твоём понятии мала йоах Ӏа тхона братский подход? Нохчий вежарашка яхар аз тахан. Тхоца а, гӀалгӀай къаманца вошал, цӀийца вошал долаш ба, бусалба вошал долаш ба нохчий тахан. Дукха гаргалонаш йолаш ба юкъе. Новкъостий болаш, доттагӀий болаш ба тахан. Оаха деш дола къамаьл харцахьа ма кхетаделаш. Е территори дӀаяьккхачул тӀехьагӀа, дӀа дехьа хӀирашца тхоай проблема, вопрос йоландаь, Дала хӀама дергдац тха боккхагӀчар, боккхийча наха а. ХӀама дергдац, уж вежарий ба, из лаьтта гаьна гӀоргдац, цига дӀагӀоргдац из лаьтта. Из лаьтта хьадергдац цо, пока ултаргья вай из вопрос. Из шарӀанца вопрос, шарӀанца, бусалба динца къоастадергда вай из хӀама. ШарӀа бокъонца из хӀама къоастадергда вай, цу лаьттацара хӀама. Тахан эй вопрос яц из аьнна, из хьоаца йитадар оаха. Из оаха дитачул тӀехьагӀа пӀелгаш тхона ӀотӀаэгадеш. Из дӀа клавишный геройш ба, бакъдар аьлча. Цхьацца комментарий чуэтташ багӀаш. Рамзан, шоана шинчар хьачуетт, укх тхачар дӀа а етт шоана. Из комментарий хьачуетт. Ца еттаре бакъахьа яр, бакъдар аьлча. Ший мнени дӀаалар ший ма дий, а саг бегбоаккхаш, уничижать деш сага етташ комментареш харцахьа я, харцахьа хиннай, ламаз-марха долаш, бусалба болаш нах ба цигахьа бахараш, ба укхазахьа бахараш санна. Бусалба дин чу дӀаараваьнна бац, уж бац, тхо дац, гӀалгӀай бац. Цудухьа царга дарж комментарий чу ма етт. Нагахьа санна шоай ала долаш дола хӀама, статья язъе Ӏочу, Ӏочу отта язъе. Ӏохай тахан шоай бат наха бӀаргаяйте. Аз ер яхар аьле, шоай мнени дӀаала. Во къамаьл ца деш, том боаца, эсала къамаьл ца деш. Кхыча боа дехьа-сехьа дахаш къамаш хазийта йиш яц къамаьлаш. Дукха хӀамаш садетташ дагӀа тхо, Рамзан, тахан. ДагӀа хьона тхо, из братский подход тха йоландаь. ВаллахӀи, дагӀац хьона тхо, Рамзан, дӀа хӀама доацаш. Из ала ловргдар сона тахан. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀанз укх Сараждина аьннача тайпара, дий хьона, действительно, хьежадар тхо, дий хьона, ер жоп дала, дий хьона, хьакъ долаш саго, дий хьона, значит, жоп хьааьннача вопроса, задать деча вопроса ответ дала деза-кх. Массадолча Ӏаьдала доагӀаш да из. ТӀаккха хьо ответ луш веце, хьайга хьаьннача ответ луш веце, значит, хьо харц а волаш, цхьа хӀама лочкъадаь вагӀаш волча сага хьисапе хул-кх вагӀаш вола саг. Молчание — знак согласия оал-кх. Цудухьа, дий хьона, вот если, дий хьона, Рамзан, Ӏа деш къамаьлага хьежача, внимательно, дий хьона, ладийгӀадар сона, дий хьона, Ӏа йоах, если бы не братский подход, то мы забрали бы семь сёл, которые Дудаев подарил Аушеву. ТӀаккха, бакъдар аьлча, вай, дий хьона, хӀамах кхетам болаш нах да, хьо, дий хьона, цига болх беш вола дукха ха я. Закон дехьара дар, сехьара дар шоана а хов, хьона а хов, тхона а хов. Вана, во-первых, дий хьона, если взять, цхьаккха Дала хьакхелла, дий хьона, бокъо яц Дудаева Аушева хӀама яла. Цунна яла бокъо я ший ков-карт, ший вахача меттера. Нохчий лаьтта из дале, Дудаева, Аушева дала бокъо яц цунна из. ХӀана аьлча, дий хьона, из денна дале, цар подписать даь из каьхат уллаш дале, ши кӀира мах болаш каьхат дац. ХӀана аьлча, абсолютно, дий хьона, цхьаккха юридически хӀама долаш дац из. Но, бакъдар аьлча, дий хьона, цу юкъе яха, дий хьона, шо нагахьа санна, дий хьона, кхета ца кхете, пӀелг ӀотӀаэгабеш, аз хьадоаккхаргда шуга из лаьтта. Мы снова заберём. Ирча къамаьл да из. Эзделца къамаьл дац из. Из, да, вовзача сага, Ӏаббасага, Мухтарага, да, артисташка, кхычунга, дий хьона, де мегаргда, ӀотӀавоагавеш, ший цӀагӀара саг де мегаргда къамаьл, пӀелг ӀотӀаэгабеш. Де мегаргда. Къамага ду къамаьлаш дац уж. ПӀелг ӀотӀаэгавеш къамаьлаш деш хилац. ГӀалгӀашта тем более, дий хьона, чакхдаргдолаш къамаьлаш дац уж. Цхьаккханега де мегаргдац. Е гӀалгӀашка де мегаргдац, е нохчашка де мегаргдац. Къамага деш дола къамаьлаш дац, пӀелг ӀотӀаэгавеш. ТӀаккха. Хьо а воккха ва, зӀамига вац хьо уже. Из яхар, дий хьона, хьадоаккхаргда аз. Мишта даккха воалл хьо из, хьаэтташ мишта даккха воалл из? Мишта хет хьона из даккхар? Иштта дувцац къамаьл. Къамага иштта дец къамаьл. Цхьаккха дича, дий хьона, хьа бокъо яцар из мо дола къамаьлаш де. ХӀана аьлча хьона том бацар пӀелг ӀотӀаэгабеш, из къамаьл гӀалгӀай къам приемлет деш дац хьона, дайтаргдолаш дац хьона. ХӀанз е, дий хьона, из къамаьл дӀадолалуча хана просто, дий хьона, кӀезига, дий хьона, цхьа кхетар, чӀоагӀа со ца кхеташ къамаьл да ер, дий хьона. ХӀанз цу пресс-конференци из деча хана, если по существу, если взять, пресс-конференци еча хана, цу корреспондентас хьога хьалу вопрос, дий хьона, иштта вежарий ма дарий вай, гӀалгӀай, нохчий, дий хьона, вежарий ма дарий, иштта хӀана да цу юкъе, дий хьона, цу тӀом хӀана латт вайна юкъера аьнна. ТӀаккха Ӏа йоах, е хӀама къоастаде, лаьттанцара хӀама къоастаде хьакъ долаш бола нах юстара баьнна, хьакъ доаца нах укх юкъе балар бахьан долаш латт ер вопрос. Массахана хул яхьа, арабаьнна цхьа нах. Ай, вай яхаш, дий хьона, чубувлаш, арабувлаш, дехьабувлаш, сехьабувлаш. Из ай, вай яхаш, арабувлаш, чубувлаш лелаш бола нах бац хьона уж. ГӀалгӀай къам да хьона из. ГӀалгӀай къам. Из фу къам да хой хьона? 94-м, 99-м году укх метте, дий хьона, тха вежарашта, дий хьона, войскаш, кхерам ӀотӀабоагӀача хана, Ӏо цхьанне команда ялар ца хьежаш, иштта хьаарадувлаш дола къам да хьона из. Из къам дӀадаргда хьона, денна дӀадаллалца, иштта ара. ЭгӀазло яле а дӀадаргда хьона. ХӀана аьлча, вай цӀийца вӀашагӀдоаккхаш нах да, ца баьлча баргбац, эгӀазло хавар аьнна, воша Ӏокхоссаш хилац. Цхьаккха дича, дий хьона, вай даьша, вай воший даьхар леладаь хӀама дац из. Иштта ма, дий хьона, дӀадодац из хӀама. ТӀаккха йоах Ӏа тӀаккха, вай оал-кх, йоах Ӏа, Рамзан, гӀалгӀай, нохчий вежарий ба. ТӀаккха цигахь ба, йоах Ӏа, нах, дий хьона, вӀалла вежарий бац. Уж, дий хьона, нохчий, дий хьона, монголах баьнна ба, кхычахьара баьнна ба, кхычахьара баьнна ба. Иштта аьле, уж нах ба, йоах Ӏа, цигача. Хьала могаш боаца нах массанахьа хургба. Могаш боаца нах хургба. Цхьа хӀама аргда аз. Аз, дий хьона, сох, дий хьона, съезде вӀашагӀкхийтача аьлар аз. Ший даьна наӀалт хилда нохчочун сий дайча, нохчо сийсаз ваьккхача, кхалсаг вале, маӀасаг вале, из дика хетача даьна хилда наӀалт. ГӀалгӀа сийсаз ваьккхача, гӀалгӀачун сий дайча, из дика хеташ волча даьна хилда наӀалт. ТӀаккха из аьнначул тӀехьагӀа йоах Ӏа, цхьаькха вопроса йоах Ӏа, дий хьона: вопрос по границе закрыт окончательно и не будет обсуждаться. Ва Рамзан, дукха ваха. ВанагӀа ма чӀоагӀа, дий хьона, тайна подписать из дича, из бакъ дале, из чӀоагӀа, дий хьона, тешаме из дале, из чӀоагӀа бух болаш дале, тайна подписать дича, кхы обсуждать де йиш йолаш хӀама дац. Цхьаккха логика йоацаш хӀама да из. ТӀаккха обсуждать де дезаш да, дергдолаш да, хьа безам бале, тха безам бале, моллагӀчун безам бале, вай, дий хьона, хьалха латташ болча наха. Оаш, дий хьона, подписать даьдар аьнна, гӀалгӀайи нохчийи шоай доазув къоастадаь баьнна бац хьона, Рамзан. Хьачул тӀехьа къоастадергда хьона, къоастадергдац гӀерта-гӀерташ, тӀом беш, шоайла из деш къоастадергдац, къоастадергда вежарий санна бакъдолча хӀаман тӀехьа. Вежарий санна иштта къоастаде дезаш да из хӀама. Иштта вай къоаста ца дича, цӀаккха корта хинна ӀогӀургдац из. Иштта къоастаде гӀадаккха дезаш да из хӀама, дий хьона, иштта из деш хилча. ТӀаккха цхьаькха йоах Ӏа цига, дий хьона, иштта воккхача саго аьлар аьнна, дий хьона, Сраждин волча, ер Погуров Сраждин волча, дий хьона, иштта аьлар аьнна, баьхар тхо делегаци хинна. ТӀаккха цу метте, дий хьона, йоах Ӏа, иштта аз къамаьл деча хана, аз дӀааьлар царга. Цу хьалха латташ болча наха дӀааьлар, йоах Ӏа. Дукха дахараш. Ӏаьдала, дий хьона, забараш еш яйташ дац шоана. Шоашта проблемаш ергья оаш. Харцахьа лел шо, аьлар аз яха. Рамзан, цхьа хӀама хоаттадар аз хьога. В 99-м году уж войскаш ӀочувоагӀача хана Ӏаьдал чӀоагӀа да, Ӏаьдала забараш яйташ дац, аьнна, дий хьона, Аушев Руслана аьннадаларе, гӀалгӀай къамо аьннадаларе, фу хургдар оаха? Из вежарий подход хилац цох. Иштта дагадеха долаш дола къамаьлаш де йиш яц, хӀана аьлча дега задевать деш, дий хьона, хьа вежарашта задевать деш дола къамаьлаш да уж. Ӏа, дий хьона, ях, Ӏаьдал чӀоагӀа да. Да дер Ӏаьдал чӀоагӀа долаш, дий хьона, цу Ӏаьдала, дий хьона, фактически, дий хьона, цу Ӏаьдала духьал даьнна, цу Ӏаьдала, дий хьона, дӀадухьал этта, ший Ӏаьдал ОМОН укхаза мел йолаш йола хӀама подключить даь, дий хьона, граница разблокировать даь, из мел халкъ, дий хьона, из мел долаш нах хьажа нийса даьд. Де декхар ва, де декхар ва. Цох, дий хьона, никаких сомнений в этом нету. Дуккха харца хӀамаш даь ва ше. Ну, цу гӀулакха, дий хьона, цох ала хӀама дац, хӀана аьлча, дий хьона, укх, дий хьона, кхыча тайпара де йиш йолаш вацар. ТӀаккха, дий хьона, иштта къамаьлаш деш хилац. ТӀаккха яха, дий хьона, иштта пригородный вопросаш телар цо. Иштта, дий хьона, телаш бар, со нохчий паччахь ва аьлар аз. Шо, дий хьона, шоай, дий хьона, оаш гӀулакх, дий хьона. Дер Рамзан, вайнах ма дий вай хӀаьта, гӀалгӀай, нохчий, всё-таки вай, дий хьона, массахана цхьа иштта вӀашагӀдохкаш да-кх вай. Вежарий санна, дий хьона, нохчий ва аьнна дӀатотталац вайна, гӀалгӀа ва аьнна дӀатотталац вайна. ВӀашагӀдохк вай. Делахь, дий хьона, хьаца нохчочун возможность хилча, гӀалгӀачун возможность хилча, укхаза гӀолла аьттув хургбацар хьогӀ вай аьле, из чудос, естественно, хӀама да из. Ӏа ях, дий хьона, иштта, дий хьона, Ӏа дӀатотташ. Со, дий хьона, со нохчий бажа. Ай, тӀаккха ший мел йолаш йола, Россе ший йола авторитет, ший мел йолаш йола, дий хьона, хӀама Ӏаьдала, цу Ельцина, цу Путина духьала ваьнна. Ший мел йола авторитет. В конечном итоге балхара вар хьона из бахьан долаш. Из мел долаш дола хӀама да, ший мел йолаш йола авторитет Ӏооттаяь тахан, Сараждин, хьона хоза вийхад сона, из чиновников гӀалгӀай, нохчий шин къаман, из Аушев Руслан миссел нохчий гӀулакха лаьтта, в ущерб даже своему народу лаьтта цхьа саг хеза вац сона. Сона хеза вац. Е ва вац, е ва вац. ХӀа, из миссел лаьтта саг ва из фактически аьлча. Из миссел фактически лаьтта ва из. Из мел йолаш йола авторитет цо ма йиларий. Аз-м хьога из де яхац хьона. Но из хьа йолаш йола, Путинаца йола возможность, Матовниковца йола возможность, кхы йолаш йола возможность, кхы йолаш йола возможность, хьа из чӀоагӀа йоландаь, хьа низ боландаь, сатийсац цар. Ну, Ӏа дӀататтаб уж. Хорошо. Из братский яц хьона подход, хьона ховргдолаш. Из братский подход иштта хилац хьона, Рамзан. Иштта, дий хьона, дукха да уж. Ну, цхьаькха, дий хьона, цу юкъе, дий хьона, цхьаькха хӀама а да аз. ХӀана ца аьлча валац со. Рамзан, Ӏа дӀахетта Аушев Русланага: почему этот герой молчит? Аз ях, Руслан, хьога Жохар Дудаев дӀаваьннав, Дала гешт долда цох. Из дӀаваьннав. Хьо волаш ва. Хьа ма лоархӀ саг, дий хьона, шийга аз деш хилча, знак молчания, дий хьона, согласие оал. Из мо ца яхаш, дий хьона. ХӀана дац? Хьайга Рамзанга ала безам беце. Нохчий къаманга ала. ГӀалгӀай къаманга ала. Ва, дий хьона, са вежарий, гӀалгӀай, нохчий. Хьалхара иштта да шо, иштта да шо, иштта да шо. Бух боацаш къамаьл да ер. Или же бух болаш да ер. Са кей цо гийар, хьаийца. И метте хьаийцаяр аз ер. Юридически из мел низ болаш да вайна, хӀама хой вайна. Иштта аьнна ала хьакъ дар хьа. Руслан, ала декхар ва хьо. Ер да, ер да, ер да аьле. Дувцам, валлахӀи, дукха дар ераш, дий хьона, Даьла къинар дог-м лаз. Ну, цхьабакъда, боккъала, дий хьона, хьа цӀогӀа яхача тайпара, дий хьона, боккъала шоай Даьла пайхамар да ше. Вай ултанеш мел дар дар, нохчий, гӀалгӀай шоайла вӀашагӀбаргбац шоана. Вежарий ба шоана. Баргбац шоана шоайла, шоай Даьла пайхамар да ше. Цхьаккха, дий хьона, нохчашта задевать деш дола хӀамаш яза ма де. Публиковать ма де. Цхьаккха гӀалгӀашта задевать деш дола хӀама нохчий оаш яза ма де. Нагахьа санна, дий хьона, вай къонахий массахана оалаш хиннад. Нагахьа санна, дий хьона, оскорбительни долаш дола хӀама, кхы долаш дола хӀама, юхь духьал из ца аьлча, эсала лоархӀаш хиннад из, къонахчун никъ бац из. Цу тайпара хӀамаш ма язде. Дагадехар къамаьл дувцаш хилча шоана. Из дар са цо. Ну, в любом случае, аьттув баьннаб-кх тахан. Ну, аьттув баьннаб яхаш тахан, баьннаб хьа из аьттув. Рамзан, Путин массахана вагӀаргвац. Хьо массахана глава республики хургвац. Иштта кхерсташ латте, дин латте, сийр кхерсташ, короче. Крутится, крутится, крутится. Тхона тӀакхаьчача, тӀаккха тахан де, тхо хьай вопрос, момент хьадетта, тӀаккха укх сатмаша цадир тхона, я рахьа кхерсташ дӀахо ду тхона. Да аргӀавац, да йиш йоаца хӀама дар а. Ӏа да аргӀавацар, хьай къаман Ӏа бонг егӀалга. Дукха ха яц хьона из ха. Дала нохчий къаман юкъе, нохчий-гӀалгӀай къаман юкъе Дала барт чӀоагӀа болба вай. Хьо е Евкурове шо шиъ дӀачу етташ хӀамаш. ПӀелгаш дӀатӀаийгадеш шо дагӀача хана, гӀалгӀай, нохчий, тхо тхоайла кхоккха доланзар хьона, Рамзан. Почему? Потому что Евкуровы, Кадыровы приходят и уходят, а нохчий-гӀалгӀай къам остаётся, тха даха моттиг яц, тха мохк ба. Нохчий мохк тха ба, гӀалгӀай мохк тха ба. Тха мохк, тха даха моттиг йолаш дац. Шинна да Москве даха, Эмираташ даха, Катар цхьаннахьа гӀо да, Катар даха цхьаннахьа гӀо да, тха даха моттиг яц, мохк бита-бита. Из даха интерес яц. Дала барт тоаболба везан Дала, юкъе ца тоабу хӀамаш юкъе дӀа а доаллалда вайна.